шәымаз, ателехәаԥшцәа! Ихыркәшоуп амчыбжь, ираамҭоуп ҳтәылаҿ имҩаԥысуаз ажәабжьқәа рыхҳәааҟаҵара. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», сара уи амҩаԥгаҩ Асмаҭ Гәниаԥҳа. Ҳдырраҭараҿы еснагь ҳҽазаҳшәоит еиуеиԥшым аекспертцәа рааԥхьара, имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа ахҳәаа рзура, анализ рзыҟаҵара. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ ишәыдаагалоит ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз ахҭыс хадақәа ааркьаҿны: афымцамч, ашәахтәқәа, аҵарадырра, агуманитартә проектқәа уҳәа хра злоу азҵаарақәа ирлацәажәан ҳазҭоу амчыбжь азы. Ҳа ҳҭнықалақь ахаҿра еиҳа-еиҳа аҽаԥсахуеит, уи иазкуп ҳанҵамҭа ҷыда. Абарҭи егьырҭ ажәабжьқәеи ҳдырраҭараҿы, даҽаџьара иашәымган. Иаҳхысыз амшқәа рзы усутә визитла Аԥсны даан дыҟан Урыстәыла Ахада Иусбарҭа аиҳабы актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Кириенко. Урыстәылатәи асас дидикылеит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба. Сергеи Кириенко ара иҟазаара иалагӡаны имҩаԥган аиԥыларақәа жәпакы. Ирылацәажәан Аԥсни Урыстәылеи русеицура, афымцамч, ашәахтәқәа, аҵарадырра, агуманитартә проектқәа уҳәа азҵаара хадақәа жәпакы. Урыстәыла Аԥсны ацхыраара анаҭоит афымцамч гәаҭагақәа раахәараҿы. Уи хымԥадатәиуп ареспубликаҿы афымцамч ҳақәа ишахәҭоу русура ашьақәыргыларазы. Зегь раԥхьа иӡбатәны иҟоу афымцамч азҵаароуп, иҳәеит Сергеи Кириенко. Ключевая тема, на мой взгляд, это энергетика, конечно. Ну, потому что, знаете, когда такая прекрасная погода на улице, про зиму как-то не думается, но она подберётся быстро. И нужна очень большая работа для того, чтобы в эту зиму пройти, значит, без потери, без отключений. У нас есть запас, сохраняются российские гуманитарные поставки, они будут продолжены. Более того, мы смогли некоторый запас сэкономить, значит, в апреле месяце. У нас есть запас на конец года, но это большая работа, потому что это вопрос полной ревизии сетевого хозяйства, потому что очень много отключений по техническим параметрам, сети старые, годами за них недоплачивалось, десятилетиями за них недоплачивалось. Второе, ну, тоже так, честно скажу, да, мы вчера об этом говорили, ну, конечно, это, ну, просто элементарное соблюдение закона и порядочности с точки зрения оплаты платежей. Потому что сейчас ревизию Черноморэнерго ведёт, но вот мы с Бадрой Зурабовичем оба вчера аж переспрашивали, да. Ну, то есть находятся сейчас юридические компании, не граждане. Понимаем, что у человека может быть трудное жизненное положение, всё бывает. Но когда коммерческая фирма, которая зарабатывает 30 лет, не платила за электроэнергию ни разу, то есть не то, что за последний месяц не заплатила, за 30 лет ни разу не платила. Ну, а чудес же не бывает, да? Ну, а как иначе? Ну, вот тот, кто так делает, тот украл эту электроэнергию потом зимой у пенсионера, у многодетной семьи, у школы, у больницы, ну, другого же не бывает, да? Поэтому это большая работа, которую сейчас, есть договорённость Минэнерго России, Минэнерго Абхазии. Они совместно ведут комплексные аудиты, проверку сетей. Мы окажем помощь в установке приборов учёта, для того, чтобы можно было очень точно действительно понимать, кто за электроэнергию заплатил, и у него гарантированные поставки, кто этого не сделал. Ну и в целом по энергетической сфере это очень большая такая серьёзная работа. Ну, ещё одна сфера, в которой у нас продолжается сотрудничество, это, конечно, образование. Да, потому что у нас, ну, вот мы смотрели, как реализована программа выделенных президентом России из резервного фонда денег на каждую школу, которые были выделены, на каждое село, вот к нескольким памятникам, мемориалам героев Великой Отечественной войны, Отечественной войны Абхазии подъезжали. Ну, душа радуется, видя, в каком состоянии, действительно бережно, заботливо, с уважением, в том числе на приведение в должный вид пошли и средства, выделенные президентом Российской Федерации. Но это не всё. Вы знаете, что у нас принято решение, президент России выделил деньги, это 54 миллиона на год, для того, чтобы каждый учитель русского языка в Абхазии получал 5000 доплаты ежемесячно. А Бадра Зурабович принял аналогичное решение, что 5000 рублей будут получать все учителя абхазского языка. Кроме этого, президентом России выделены деньги на то, чтобы в Абхазии могла быть введена такая же система, у нас это называется в России навигаторы детства или советники по воспитанию, когда в каждой школе есть человек, который отвечает не за обучение по какому-то предмету, а за воспитание. Понятно, что такая программа воспитания в Абхазии будет своя, она будет построена на традициях, на культуре, на кодексе Абхазии, но вообще это очень правильная вещь. Вот решения все необходимые приняты, деньги у нас предусмотрены. Ну, это довольно приличные деньги. Каждый такой человек, отвечающий за воспитание в школе, только за счет бюджета Российской Федерации будет ежемесячно получать доплату 40 тысяч рублей. Ихьыԥшыму, хырхарҭа рацәала иҿиоу азакәанқәа иахьрықәныҟәо ҳәынҭқарраны иҟалоит Аԥсны, иҳәеит атәыла ахада Бадра Гәынба. Абхазию, конечно же, я вижу развитой. Абхазия, где соблюдаются законы. Абхазия, где гражданин и гость, гражданин нашей страны и гости нашей страны чувствуют себя в безопасности. Абхазию, которую так же, как и мы, хотели видеть те люди, которые сложили свои головы за нашу страну. Независимой, процветающей, развитой, с развитой экономикой, в союзе с Российской Федерацией. Для нас это ключевые направления, которые мы должны выстраивать. Мы не имеем другого шанса на развитие по другому сценарию. Мы маленькая страна, многострадальная страна. Народ Абхазии заслуживает жить достойно в государстве, которое столетиями, тысячелетиями оберегало. В этом смысле мы и дальше будем предпринимать все усилия, все свои возможности, опыт, компетенцию ради сохранения нашей страны и народа. Иҳаҩсыз амчыбжь еиднакылеит хырхарҭала еиуеиԥшым ажәабжьқәа. Ирацәан иаҳхысыз амшқәа рзы имҩаԥысуаз егьырҭ ахҭысқәагьы. Уажәы иааркьаҿны ишәгәалаҳаршәоит дара. Анаҩс ҳарзыгьежьуеит егьырҭ ҳтемақәа. Амчыбжь аҩныҵҟа имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара изаамҭанытәу аилатәара. Амш хәаԥштәаҿы иқәгылан 26 зҵаара, актәи аԥхьарала ирыдыркылеит аҳәынҭқарратә баџь азы азакәан апроект. Уаҟа иазгәаҭоуп абаџь ашәаразы аԥҟарақәеи аҿҳәарақәеи, иара убасгьы хазы игоу акатегориақәа рзы альготақәа. Аԥсны ашкол хәыҷқәеи астудентцәеи арҵаҩцәеи ирыхәаша аус азҵаара шьҭыхын Аԥсны аиҳабыраҿы. Аԥсны Ахада Бадра Гәынбеи Сергеи Кириенко излахәыз аҵарадырра иадҳәаланы имҩаԥгаз инарҭбаау аилатәараҿы иҳәан, хаҭала Аԥсны аҵара аминистрреи афедералтә адгьылҵакыра Сириус ишрыбжьаҵо аиқәшаҳаҭра ҿыц. Сириус имҩаԥнаго аҵарадырратә проектқәа Аԥсны аҿареи арҵаҩцәеи рхы рыладырхәырц алшара роуеит абарҭ ахырхарҭақәа рыла: азанааҭтә ҩаӡара ашьҭыхра, апрофильтә маҭәарқәа рызхьаԥшра, апрактикеи аԥышәеи реизырҳара уҳәа. Ари акраҵанакуеит ҳәа исыԥхьаӡоит аҵарадырратә система азын, иара убас абраҵәҟьа инаҵшьны иазгәасҭар сҭахуп, арҭ амаҭәарқәа рызҭо ҳашкол арҵаҩцәагьы ироуеит аҭагылазаашьа жәларбжьаратәи олимпиадақәа рҿы рхы аладырхәыртә еиԥш, иара убас иазыҟарҵо ахәыҷқәа еиӷьны разыҟаҵаразы аиҿартәашьа, аиҿкаашьа, азҵаарақәа реиқәыршәашьаҿы рхы аналадырхәлак, рхәыҷқәа рзыҟаҵара, рҵаҩцәа рзыҟаҵара иаҳа ирзыманшәалахоит. На самом деле, если говорить про ключевые направления, то это, во-первых, проведение профильных программ по естественно-научному направлению на площадке федеральной территории «Сириус». Ребята смогут в открытой форме подать заявку, пройти конкурсный отбор, который мы разработаем совместно с Министерством просвещения республики, и приехать к нам в «Сириус». Это будут ребята 8-9 класса по двум профильным предметам: биология и физика. А дальше такие программы станут ежемесячные. Всего в течение года до 400 ребят в соответствии с сегодняшней договорённости смогут приезжать в «Сириус» для того, чтобы получить очередной шаг в своём развитии. Аҟәатәи амилаҭтә галереиа ахыбраҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рышьҭахь официалла иаартын арҭ амшқәа рзы. Агалереиа ацаха ҟаԥшь ԥырҟеит Бадра Гәынбеи Сергеи Кириенкои. Вам персонально и главному нашему, скажем, Владимиру Владимировичу Путину книги Ачачба Шервашидзе, художник. Значит, они уже приготовлены, девочки. Это, Спасибо. И, значит, я думаю, что есть ребята, которые... Спасибо. Качество хорошее, издано в Москве. Спасибо. и не первый год с ними работаем. Ԥхынгәымза 12 рзы Очамчыра ақалақь иахыҵит 2525 шықәса. Очамчыра адунеи аҿы иҟоу ажәытә қалақьқәа ируакуп. Иара шьҭоуп Амшын Еиқәа аԥшаҳәаҿы. Ақалақь 2525 шықәса ахыҵра абиԥарақәа зегьы еиднакылеит. Аныҳәа азгәаҭара иалагеит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз аибашьцәа рбаҟа амҵан ашәҭқәа рышьҭаҵарала. Уи иалахәын Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа, араион анапхгареи атәылауааи. Ари амш аҽны Маркәыла ақыҭан иаадыртит аҭоурыхтә музеи «Маркәылатәи абаа». 450 метра аҳаракыраҿы ишьҭоу абааҿы археологцәа имҩаԥыргон аԥшаарақәа акыр шықәса. Анаҩс ари аҭоурыхтә ҭыԥ ааигәа инхо ақыҭа анхацәа ирыӡбеит абаа туристтә хырхарҭаны аҟаҵара. Амузеи иаҭааны ирбар рылшоит ҳтәыла ауааԥсыреи асасцәеи. Аҟәа ақалақь ахада идҵала аҳҭнықалақь аҩныҵҟа ахаҿырԥшӡаратә усурақәа рымҩаԥгара иаҿуп. Иаҳҳәозар, амҩадуқәа акаҭран рықәҵара, азеиԥштә ҩнқәа ирыҵаркуа ашҭақәа, ашьаҟауаа рныҟәарҭақәа, апаркқәа. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Аҟәа ақалақь ахадара имаҷым имҩаԥыргахьоу аусурақәа, аха аԥхьаҟа аус зыдулатәу еиҳагьы ирацәоуп. Инарҭбааны Фатима Гергиаԥҳа иазлырхиаз анҵамҭаҿы. Аҟәа ақалақь аҿы инхоит 60 000-ҩык инарзынаԥшуа ауааԥсыра. Ақалақьуаа рыбзазаара аиӷьтәразы ҳаҳҭнықалақь ахадара еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа еиҿнакаауеит. Амҩадуқәа, апаркқәа, ашьаҟауаа рнысырҭақәа, амшын аԥшаҳәа уҳәа, Аҟәа ақалақь ахаҿра маҷ-маҷ аҽеиҭанакуеит. Аха убас шакәугьы, аус зыдулатәу рацәоуп. Аӡымҩангагақәа, афымца лашара, амҩадуқәа уҳәа иӡбатәу азҵаарақәа маҷым, урҭ зегьы еихша-еихшаны рыҟаҵара иаҿуп. Иахьазы Аиааира мҩаду аҿы ашьаҟауаа рымҩа ахаҳә ҟьаԥс ақәҵаразы аусурақәа ахыркәшарахь инеиуеит. Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Автандил Сурманиӡе иҳәоит, ари аус араҟа инхо ауааԥсыра зыԥшижьҭеи акыр шааҵуаз, иахьа ҳаҳҭнықалақь абиуџьет аҟынтәи иазоужьу аԥара ала аусурақәа ахыркәшарахь инеиуеит ҳәа азгәеиҭоит иара. Ақалақь ахада Ҭемур Агрба ианиҳәа анаҩс, ҳауаажәлар абра инхо, абра иныҟәо, абри абас ирласны ақәҵара ҳалагеит. Ара асовет ҳәынҭқарра анаҟазгьы ари аҩыза ахаҳә ҟьаԥс ықәӡамызт. Абас иаалырҟьаны ирласны ҳауаажәлар абра инхо, ҳақалақь аҿы инхо ирзыманшәалахарц азыҳәан ари аҵыхәтәаны итәӡам. Ари еиԥш иҵегьы ҳгәы иҭақәоу рацәоуп, нас ана ишыжәбаз еиԥш апарк аҿы аԥшаҳәахьы уахьцо гәакь 5 метрак аҭбара аҭаны, 80 аметра аура аҭаны убыс аус бзиақәа ҳарҿуп. Ахәыҷбаҳча «Аԥра» ҳәа изышьҭоу аганахь ҳаиасны, нахь аԥшалас акафе ауп, убрахьынӡа ҳцарц ҳгәы иҭоуп, нас ақалақь аҿы абас еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы ирацәаны аусқәа ҳгәы иҭоуп ҳаԥхьа иҵегь. Иҳәатәуп иара убасгьы, ауааԥсыра зыргәамҵуа зҵаараны ишыҟаз амҩадуқәа рҭагылазаашьа. Ақалақь уаналсуаз ажрақәа рацәан, дара зегьы хәҭа-хәҭала рыҟаҵара нап аркын. Убас Фазиль Искандер ихьыӡ зху амҩаду аҿы акәзар, ҿыц акаҭран ықәҵан. Ақалақь ахада нас ҳанеицныҟәоз, ҳанахәаԥшуаз, убри сигәеиҭеит иаразнак иара, убри аҩыза адҵа риҭеит, иааҟәымҵӡакәа абри аиамақәа ҟамларц азыҳәан, акатран ықәҵаны иаҟазароуп, есымша амашьынақәа ааҭаҳауа амашәыр ахылҿиаар ҟалоит, иахьа нас иазгәашәҭахьазар акәхап, абри Синоп ацҳа ахьыҟоу инаркны, абрахь ақалақь ахь аара ҳаҿуп, уаҵәҟьа зехьынџьара ҳрылгахьеит, аиамақәа рацәаны иаан, иахьа сара ахылаԥшра асҭоит, есымша сныҟәоит, сакәшан ақалақьи, наҟынтәи абрахь ақалақь ахь уанаауа, иахьа акатран ахьықәым аиама ахьыҟаҵам ҳәа акы ыҟаӡам. Нас уи аанаҳкылаӡома, ҳабла ҿыцома, Старый посиолок ҳәа ҳазҿу Амаиак оума, Синоп оума, Турбазоума, убыс зехьынџьара иамакгьы аанҳажьырц ҳгәы иҭаӡам, зехьынџьара иҭырҭәааны ишаҭаху убыс иҟаҳҵалоит. Уи азҿлымҳара ҳҭоит зегьы, нас уи анаҩсгьы, аиамақәа рнаҩсгьы Фазиль Искандер ҳәа нас амҩа проблема ҳаман, уаҵәҟьа акыраамҭа ижәдыруеит, амҩа нас, убри азҿлымҳара ҳҭон зегьы, аха усҟантәи аамҭазы иҳалшоз ҟаҳҵеит, Беслан Федорович Ешба данааз, акоммуникациақәа ԥыҭк ԥсахын, иаарласны ҳалагарц акәын, аха ҳахьымӡаӡеит. Иахьа акатран ықәҵаны иԥшӡаӡа иҟалеит. Автандил Сурманиӡе иҳәоит русбарҭақәа шьыжьы инаркны хәлаанӡа аус шыруа. Иаҳҳәозар, аҩнеихагыла дуқәа аӡы ахьрыҵоу рацәоуп. Урҭ аӡы рыҵгаразы амашьынақәа рыла еиқәыршәоуп. Аиҳаракгьы ус еиԥш ауадаҩрақәа ахьыҟоу аҳабла ҿыц аҿ ауп. Хәҭа-хәҭала рыӡбара ҳаҿуп, иҳәоит Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Автандил Сурманиӡе. Есыҽны ҳауаажәлар анаплакқәа, нас, абри аӡы мҩаԥызго ацәаҳәаҿы аус зуа роума, егьырҭ анаплакқәа роума, есыҽны аподвалқәа, нас апроблема ҳамоуп зегьы ақалақь аҿы, ижәдыруеит. Ари аҩнқәа 40 шықәса рхыҵуеит, аӡыхь ыҵатәоу ыҟоуп, уи абри ақәа анаулак ашьҭахь аӡ баша ҳәа иҟоу инеины абри аҩнеихыбқәа уахьрыҵало ианыҵатәоу, нас уаҵәҟьа афҩы гоит, акәыбырқәа еизоит, аҳәынаԥқәа еизоит. Аҩнқәа ԥыҭк иахьа раамҭа цахьеит, абри 40 шықәса зхыҵуа аҩнқәа хәыҷы-хәыҷла итәоуп дара, апроблемақәа амоуп, акәамаҵамақәа, аха иахьа еиуеиԥшым амашьынақәа ҳамоуп, убри аӡқәа ҭызгогьы, ани аӡы нацәцо еилкаатәуп, аԥхьа аӡы ҭугароуп, уахәаԥшыроуп, иарбан цәаҳәоу аӡы узышьҭыз, абри аканализациа ныҟәызгоума, аӡы цқьоума иоузышьҭыз, убырҭ зегь ԥшааны, еиҿкааны, амни апроблема ахьамоу убри ҟауҵароуп, иуԥсахроуп, нас уҩыза аҩнқәа рацәаны иҳамоуп, ус уахәаԥшуазар, иахьа аҳабла ҿыц аҿы аҵыхәтәантәи аамҭазы, нас шәцан шәахәаԥшыр шәылшоит, иахьа ашьжьымҭан инаркны уаха иаахәлаанӡа анаплакқәа рацәаны убраҵәҟьа аԥса роума, арыцқьа роума, ҳахьзымнеицгьы аҭыԥқәа даара ирацәоуп, аха хәыҷы-хәыҷла убрагь ҳнеиуеит, нас иҳалшо зегь ҟаҳҵоит. Ҳауаажәлар убраҵәҟьа аҳабла ҿыц, нас ижәдыруеит, ирацәаҩны уаа нхоит, 25 нызқьҩык иреиҳаны. Убригьы даара зҿлымҳара иҭоит иахьатәи ақалақь ахада. Ус сгәы иаанагоит, иаарласны убра апроблемақәа иҟоу зегьы ҳаӡбап ҳәа. Иазгәаҭатәуп Аҟәа ақалақь ахадареи Урыстәылеи еиуеиԥшым ақалақьқәеи рыбжьара аусеицуразы аиқәшаҳаҭрақәа напы шрыҵаҩу. Хәышықәса иалагӡан ус еиԥш анапаҵаҩрақәа мҩаԥган 12 қалақьи Аҟәеи рыбжьара. Жәаҳәарада, ас еиԥш иҟоу аусурақәа иаҳнаҭо алшарақәа рацәоуп, иҳәоит Сурманиӡе. Аиашьаратә еимадарақәа, аиашьаратә шәҟәқәа ҳнапаҵаҩны иҳамоуп Урыстәылатәи ақалақьқәеи ҳареи даара ирацәаны. Ҳара нас уахәаԥшуазар, ус хәышықәса рыла Ислам Фиодор-иԥа данааз, 12 қалақь рҟынӡа аиашьаратә шәҟәқәа ҳнапаҵаҳҩит. Уи ҳаиҩызара, ҳаицхыраара, ҳцара, ҳара ҳаара, дара аауан, ицон, ҳара ҳцон. Ақалақьқәа рымшқәа анаҟаз, нас агәырӷьаратә праздникқәа анрымаз ҳаиҭанаиааиуан. Иахьа убри алҵшәаханы, нас Кириенко дыжәдыруеит, даара зҿлымҳара дуӡӡа иҭоит Аԥсынра. Абри иара абра диит, гәык-ԥсык ала абри ацхыраара, аимпульс ҿыц иҭоит иахьа Аԥсны. Аҵыхәтәаны ижәдыруеит, нас, абра аԥшаҳәаҿы иахьа ҳахьыҟоу, октиабр азын абра апроект ааганы икнарҳахьеит, Башкортостан, Татарстан ҳәа ҳзышьҭоу ақалақьқәеи Краснодари абри аԥшаҳәа аҟаҵара иалагоит, октиабр 1 инаркны, абра абри астолбқәа иаҳбо ахаҳә каԥсоума, афымца мҩаԥызго ацәаҳәақәа роума, абарҭ зегьы иԥсахны ирҿыцны абраҵәҟьа зегьы ргәы иақәшәо, зегь раҳа иԥшӡоу аԥшаҳәа ҳзааҟарҵарц ргәы иҭоуп. Зегь раԥхьа инаргылан ҳара иҟаҳҵо зегьы ҳақалақь аҿы инхо ҳауаажәлар рзыҳәан ауп изыҟаҳҵо. Абри аҩыза аус бзиақәа ҳгәы иҭоуп, даара уаҩ игәы иахәаша. Уи еиԥш нас, Нижни Новгородынтәи ҳҩыза ҷкәын ақалақь ахада иахьа Иури Шалабаев ҳәаны, уи аҳабла ҿыц аҿы убраҵәҟьа апарк зегьы иреиҳау ихахьы игеит, убраҵәҟьа аӡы зыршәуа афонтанқәа аҭаны ахәыҷқәа рзын, аиҳабацәа рзын ирԥшӡаны, ирманшәаланы, убырҭ иаарласны убраҵәҟьа аиҭашьақәыргылара иалагоит, убригь даара уаҩ игәы иахәаша ус ҟалараны иҟоуп. Амшын аԥшаҳәа аӡынгьы-ԥхынгьы ауааԥсыра зҭаауа ҭыԥны иԥхьаӡоуп. Араҟа хәыҷгьы дугьы раамҭа бзианы ирхыргарц азы аԥсшьарҭатә паркқәа еиҿыркаауеит. Иаарласны аиааира мҩаду апарк аҿы ахаҳә каԥсы ықәҵаны ианалгалак, апарк аус адулара иалагоит. Араҟа иазгәаҭоу рацәоуп. Ақалақь ауааԥсыра ракәзар, иҟоу аиҭакрақәа удыргәырӷьартә ишыҟоу азгәарҭоит. Очень радостно смотреть, когда наш город преображается и преображается в лучшую сторону, это и активно видно. Что касается спортивной площадки и новой брусчатки, да, мы ежедневно сюда приходим, готовим наших ребят, мы как спортсмены, тренера, и для нас было немножко затруднительно, допустим, подход и так далее. Здесь уже удобно проходить спортсменам. И плюс мы видим, что спортивная площадка, она расширяется. Это говорит о том, что наш город заботится о молодёжи, чтобы рос здоровое поколение. Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ иҳәоит, иара убасгьы иаарласны Басариа имҩаду аҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирылагараны ишыҟоу. Зегь раҳа идуу амҩа, иахьа зегь раҳа иҭбаау Басариа имҩа иаарласны убригьы аҟаҵара ҳалагоит, абри аинвестпрограмма еилақәыршәаны аекспертиза абыржәы ашәҟәқәа иахысуеит, нас аԥхьатәи аԥарақәа аауеит, иара акатран ақәҵара, ахаҳә ҟьаԥс ақәҵара, абас убригьы ус бзианы иҟалараны иоуп, иаарласны аусурақәа зегьы ақалақь ахахьы иагоит, убри ақалақь ахадара ҳара ҳтәы аус зуа анаплакқәа убри аҟаҵара иалагоит иаарласны. Абас, шьаҿа-шьаҿала, ҳаҳҭнықалақь есааира ахаҿра аԥсахуеит. Уи ус шакәу, ақалақьуаа реиԥш иаҭаауа асасцәагьы ирбарҭоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Иахьазы ишәҳардырырц иаҳҭахыз абри ауп. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Иааиуа амчыбжь ахҭысқәа шәлырдыруеит сколлега Сима Аргәынԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.